Supak ngolu gari sal gídagbong, supak ro flight do sangkapé. Kapé yeson kinmabong. Kangkíto régam. Ala flight do ngobo gutei. Silo ngok prothom sangkodé flight lo. Oke, nolumpé lubipé kapé idagji flight lo samílo. Supak ngolu garil gítíl gídak. Kato. Ala flight dé. Tani olo 11 kilo dém samodak. Gítíl gídak. Ala flight dé. Gachung. Gítíl gídak, gítíl gídak. Nolu lukíto baru flight lo samíl kapé idagji comment lo lubilangku. Kapé kapé idagji, ngo silo prothom sangkoré samangé ida. Supak flight rui dopé gari kokki gítíl gídak. Kapé sai sungo mane mépíngé suma. Mépodusin, médírdusin émna méda. Flight lo sangkíman tani, silo sapé émna ngolu gídungku. Gípíyébong baru. Supak gípítobong. Ginggel ngolu flight dok ticket dém kadung. Okolok sapénam maji. Siriyé. Siri olok gísadak. Ngolukké last parbo dung émna ngolum last parbo mélíkto. Supak bolok gítíl gídak baru. Katíl duto, nolu skip mapé. Aiyop checking porung bulu ticket. Supak ngolu sato seat clear kangkíto tulukké. Idapé supak ngolum ticket dém kanggel okol seat dé duji lubidung. Flight dok duné tani. Supak ngolu gídagbong kaik kaik bok. Gítíl gídak da sangar mara baru. Ida mok gítíl poyépé. Kom se kom 10 minute, 15 minute kop samok kaik bok gípoda. Orok kapak da sarakku. Nolum léngkanyé baru taya tokka kapé idagji. Okkom karek dakkuji. Gítíl gídak, gítíl gídak baru. Ada sin dek dum ready ém tagla dubong oino oino. Oino oino state lop dadak. Mumbai, Delhi, Kolkata, édémpé Itanagar, apurok tangabda. Supak ngolu Bangalore, Bangalore sé dung National Airport Station sé. Gítíl gídak. Ala borém kabek lagidang. Gítíl gídak ba. Pursi. 2 nombor platform do purubong. 1 nombor do sangka. 2 nombor platform do. Supak dasa tobong, dasa tobong, dasa bulu kayek ba. Mukkang pawek dan kap kaporak bon, kampo kampon mukkang. Kangkana, kangkana. Ada bulu, odum durak baru. Supak bale borof, borof ko ríksuto, borof jaga ko bola. Okkom sin kabek ba kayek bo okkol kampo da bong borof bong bong kayek ba. Supak ngolu Guwahati pítakkubong, Guwahati déidakkubong. Déilangkul bélé kéyík bé kabekdak. Amo jikunu ísíng ílíngém édé. Ukum bulum appíngém kabekdungkubong. Détíl gíra. Kéyík bok gítíl gíra. Kabegam dungkubong ísíng ílíng ukum appíng. Among. Gutei kabegam kangkubong. Kéyík bok déitíl gírakku. Ngok asin sépa sopé sin médung kapekam pildung. Déil gírakku roro unném pida. Alap idang nei mane comment lo lubigilangka baru. Déil gírakkubong, appíng kabegam dungkubong. Kabegam. Kabe dukang dukubong. Déil gírakkubong. Amo dopé. Kéyík dopé anda kubong dok dé speed pé déidungkuna ngo pésum lel siyabong. Pokarap déidan takkubong. Alap dé labi lapsal gídak. Bolop laptok dak, pressure dém komai dopé émna, rokai larapé émna. Brake system amo bulu sin. Gítíl gídak, gítíl gídak.